mahut chawpadi tanglay ai lin nati lin mahu puba lin nati kanana ibu lin ne hariba mingshel da tariba mami sina kana dudi asi hairaga kamnok nok le hauna mutang nok laga haire mane ai tanglei chanani ai gi ma ipa hat ki bugi lama khumba lakliba yum sibu makadang onge lakliba tangle mahu chawba mahu puba tangle yai pam labati lin gi mahu lin na chikpagi chaina nakoi su phang kamdongni nupi macha sidi lin ne aina sanabi haidana nungsina loineri sidi pairaga chatpa ngamba tanglei haibado onba ngami aina mabu mama mapa leite haiduna yum sida changjafam pibase la lagadra